Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramat, sadhâjâ para alim ulama, para ibu nyai, wabil khusus sadhâjâ pengasuh Pondok Pesantren Nurul Qadim, wabil khususil khusus penasehat Jamratul Muslimat, Kiai Haji Masrur, yang terhormat Nyai Hajah Sofiah selaku Ketua Jamratul Muslimat, yang kami taati Nyai Hajah Lulu Mukarramah selaku penceramah è malem samangkèn, sadhâjâ sahabat-sahabat pengurus Fatayat Cabang Kraksaan, sadhâjâ undangan, hadirat sè hadir è malem samangkèn. Ngèrèng sebagai langkah awal kita mojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem samangkèn kita èparèngè ma'unah, taufik, serta hidayana, sehingga kita bisa menyisihkan sedikit waktu kaangghuy ngèrèng rutinan sè alhamdulillah è malem samangkèn kerjasama antara Jamratul Muslimat sareng Fatayat Nahdlatul Ulama Cabang Kraksaan, sehingga akadhi yang disampaikan oleh sahabat Sriwati barusan nènggi, è adâ' ghellâ' acem-macem. Bâdâ sè ajilbaban bungo, bâdâ sè akalambhiyân akadhi ka'dinto. Manabi ajasan akadhi abdhina ka'dinto nunju'aghi jhâ' mon orèng Fatayat Nahdlatul Ulama. Manabi sè ajilbaban bungo, berarti nunju'aghi jhâ' mon Jamratul Muslimat. Alhamdulillah, tan-tarètan, malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ sèttong sarana untuk mempererat hubungan ukhuwah Islamiyah antara Fatayat Nahdlatul Ulama sareng Jamratul Muslimat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Selalu tercurah limpahkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân malar moghâ kita tamaso'a orèng sè sekken dâ' ajaran syariat akadhiyâ Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, èbhu-èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, kalabân bâdâna acara samangkèn, abdhina ngarep ngèrèng kita bânnè namong sakadâr senneng maca manakib, tapè sè cè' pentingnga ka'dinto kita bisa ngalakonè sadhâjâ ajaran syariat Islam akadhiyâ Syekh Abdul Qadir Jailani. Lah, beliau ka'dinto, tan-tarètan, alim. Di samping alim ka'dinto khusyuk. Beliau ka'dinto bân malemma biyasa wudu Isya èangghuy dâ' wudu'en Sobbhu. Padâ bân orèng Jamroh? Padâ bân orèng Fatayat? Bainas sama was sumur. Lha, ngèrèng, kalabân bâdâna acara malem samangkèn ngèrèng kita sopajâ'â ghânè' sakonè'. Ponapa kita berusaha kaangghuy kadhi ponapa kita bisa meniru, meneladani Syekh Abdul Qadir Jailani. Tan-tarètan, alhamdulillah, samangkèn ka'dinto manabi untuk Fatayat, ka'dinto merupakan ponapa acara terakhir untuk sebelum bulan Ramadan. Alhamdulillah, manabi neng è Fatayat ka'dinto, manabi akadhi dhâbuna Bu Sri ghellâ' untuk di Jamratul Muslimat, ada pertemuan rutin setiap Sabtu, ponapa? Kalèbun, manabi na'-kana' ngodâ ka'dinto ta' tao kebbhun kalèbun. Manabi neng è Fatayat bâdâ bân bulânna pertemuan Forda, Forum Da'iyah Fatayat. Lho, ka'dinto Ponapa lè-ngallè tempatta? Lah, samangkèn ka'dinto kita sedang mengadakan harlah, tasyakkuran harlah, nyo'ona sambhungan du'a. Malar moghâ bâdâna Jamratul Muslimat sareng Fatayat Nahdlatul Ulama cabang Kraksaan ka'dinto dhâddhiyâ sala sèttongnga sarana nojjhu dâ' ridhona Ghustè Allah. Alhamdulillah, kita ghellâ' ampon menyaksikan bersama. Salastarèna, ponapa èngghi salastarèna kita adzikir, adzikir, panjhennengngan menyaksikan bersama ada santunan anak yatim. Dhâbuna Kanjeng Nabi, tan-tarètan, "Ana wa kafilul yatim hakadha." Engko' bhâreng orèng sè nangghung ana' yatim enga' rèya. Dhâddhi abdhina ngarep ka depan ngèrèng, sanajjân ngaghungè sèbu, ngèrèng kita sopajâ'â menggalakkan kaangghuy asodako. Nah, tan-tarètan, mungkin saka'dinto bisaos, abdhina ka'dinto èpakon sambutan, kèng ghun dhâri MC ampon bâdâ catatan jhâ' bit-abit. Polana Nyi Lulu ampon bâjâna aparèng mau'idhah. Abdhina ngarep sanajjân ampon molaè ghellâ' panjhennengngan sè hadir, ngèrèng jhâ' sambi asarèn. Ngèrèng jhâ' sambi acarèta bi'-dhibi' sèbâng. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man hadhara majlisal ilmi wa lam yasfud ba'duhum ba'dha, yarfa'illahu barakata dzalikal ilmi." Pa-sapa orèng sè hadir ka pangajiyân, terros acaca bi'-dhibi' sèbâng, maka Allah bhâkal ngangkat barokana èlmo sè èpadâpa'. Mèlana jhâ' ta' carèta'an dhibi', langkong-langkong jhâ' asarè. Mon pas asarèn bânnè ollè èlmo, tapè ollè es krim bârnana lèntat. Sè anyama'aghi napa? Joyul. Nah, mungkin saka'dinto bisaos, tan-tarètan, sambutan abdhina, malar moghâ kita èpakowata iman sareng Islam, malar moghâ kita èpatekka hajhâddhâ fid dini wad dunya wal akhirah. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.